Бу күннэргэ Саха Республикатын народнай артыыһа, Ойуунускай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата, Дьокуускай куорат уонна Саха сирин бочуоттаах олохтооҕо, тыыл үлэ бэтэрээнэ Суорун Омолоон аатынан опера уонна балет театрын солистката, норуот таптыыр, ытыктыыр ырыаһыта Марина Попова 87 сааһыгар бу олохтон туораата. Саха сирэ бүттүүнэ таптаан ааттыыр Эдьиий Марина бу олоххо үүнэр көлүөнэҕэ сүүстэн тахса ырыаны бэлэхтээн хаалларда, 500-тэн тахса кэнсиэри бар дьонугар анаата. Марина Константиновна ойор күннээх оҕо сааһа Мэҥэ Хаҥалас улууһун Быраматыгар ааспыта. Кыра сааһыттан киэҥ, ыраас куоластаах кыыс ыллыыр ырыаһыт буолар баҕа санаата бу манна биир сайыҥҥы ыһыах киэһэ Екатерина Захарова кэнсиэриттэн түстэммитэ. Ону истэн бараммыт биһиги бырааппынан ырыаһыт буоллаххына ханна үөрэнэ барар иҥини өйдөөбөккүн. Мин оскуола аны дьэ ыллыам дьэ ырыаһыт буолуом диэн ну в общем Чөкө саха-саха ону маны иилэнэ-иилэнэ мин ыллыыр этим, ол быраатым илиитин таһыйар этэ. Инник тутун, маннык тутун диир. Ону иһин балайдыраах оҕус өтөхпүт. Ону эбэм истэн кэлэн удьу боҕу аан дойду иччитин аймаан туох буолбут боҕолоруйбун кэлэн хаһыытаан илдьэ бараларын өйдүүбүн. Сайылыгын чөҥөчөҕөр норуот ырыатын доллоһута туойар тыа кыыһа ырыаһыт буолар кытаанах санаалаах Дьокуускай куоракка киирэр. Оччолорго соҕурууттан кэлбит хамыыһыйа 200-тэн тахса оҕоттон 12 киһини үөрэххэ ыытар. Балар истэригэр сайылык кыыһа Марина Попова. 1956 сыллаахха Марина Константиновна Мусоргский аатынан Ураллааҕы государственнай консерватория национальнай опернай студиятын бүтэрэн Саха сиригэр профессиональнай музыка сайдыытыгар төһүү кылаатын киллэрэр. Хаһан да өйдөөх билимин ыллыыры наһаа билибин мин ыллаталларын таҕаллаан барыам диибин. Ол алыс улуурыһап буолбатарбын ну үчүгэй докуолас буолбатар киһи баҕата оннук. Дьиҥэ күн бүгүн Марина Попова хас сыллаахха төрөөбүтэ биллибэт. Бэл эдьиий Марина төрөөбүтүн туоһулуур бастакы докумуонун пааспары 85 сааһын өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтииригэр туппута. Бу сыллар тухары атын киһиэхэ санаа баттала буолар докумуон эккирэтиһиитин бу киэһэ эдьиий Марина бэрт чэпчэкитик, боростуойдук быһаарбыта. Сүүрбэ түөрт сыллаахта көрдүү сатаан испитим бэйэм даҕаны уонна эмиэ ханна да төрөөбөтөх киһибиппин. Ити бэйэбит сэбиэппит оччотооҕу справка биэрбэтэх куоракка киирэргэ. Ол иһин Лаахара сэбиэтиттэн ылбытым Кольцев Дмитрий диэн ити буоллаҕына ол буоллаҕына дии-дии куттана-куттана баҕана кэннигэр туран. Онтугам үчүгэй баҕайы кумааҕыга ити хаһыат дуу кинигэ диири иһэр улахан бэчээттээх ыспыраапка биэрбитэ. Дьэ, үс ыйдаах ыламмын үөрдүм да үөрдүм. Ол үс ыйдаах пааспарынан 5 сыл үөрэнэн кэлбитим. Пааспар начальнига бу девочка үһүйдээх ханнык да маннык улахан преступниктардаары пааспардары үчүгэй онон үчүгэйдик үлэлээн тиийэҥҥин 5 сыллааҕы улахан өлүөххэ дылы уһун үөрэнэххэ өлүөххэ да пааспардал диэбитэ онно доҕотторум Сталин өлөн хаалан доҕотторум 101 декабря диэн число турарбыттара хата онон долломмут туу хайаабыт туу курдук буолан таҕыстыбыт төрөөбүт күммүт хоһаайы олор ылаллар Биһи тохсуо этибит, бары ылаллар, мин эрэ ылбаппын. Күнүм да суох, пааспарым да суох, приступ ол иһин ылбаттар. Ыстаалын кэнниттэн дуол, хата 21 декабря сылын аайы бадаарак бөҕөнү ылар буол. Таптыыр доҕоруом күнүлэ Мин көрдүм Сахалартан бастакы профессиональнай ырыаһыттартан биирдэстэрэ Марина Попова үлэһит рабочай тыа дьонуттан үрдүктүк санаммакка, кинилэри кытары бииргэ кэпсэтэр, уопсай тылы булар дьоҕура күн бүгүҥҥэ диэри кинини эдьиий дэтэн норуот тапталыгар бигиир. Биһиги норуот өйөөн маннык ырыаһыт оҥордулар, артыыс оҥордулар. Кинилэр сылаас санаалара, ыралара уонна кинилэр ытыстарын тыаһа биһигини арчылыыллар. Урукку сыанаттан, былыргы сыанаттан бу улахан ареналарга тиийэ норуот ытыһын тыаһа биһигини айхаллыыр, уруйдуур, кэскиллиир, куруутун биһигини үөрэтэр. Махтал буоллун биһи Сахабыт сирин норуотугар бар дьоҥҥо. Саха дьонугар Эдьиий Марыына ырыа таҥарата буолар. Ол эрэн үгүс дьон кини хайдахтаах курдук асчытын, сатамньылаах иистэнньэҥин билбэт буолуохтаах. Тиэтийэр хаһаайка быһыытынан олох туох да ынырык асчыт, наһаа вкустаах, олох киниэнэ барыта уурбут туппут курдук. Таҥаһыгар эмиэ бэйэтин таҥнара ити үчүгэй баҕайытык барар гына барыта бэйэтин оҥотторор этэ. Олох кини туох даҕаны били бэйэтэ бэйэтинэн таххан, бэйэтэ ис санаатын, ис дууһатын, ураты энергиятын дьоҥҥо ыытар этэ. Ол секретэ ол онно буолуо дии саныыбын. Наһаа таптыыр этэ бу норуотун. Ол иһин ол этэр буоллаа дии, ытыс тыаһын сөбүлүүбүн. Кэлин кэмнэргэ сырыттахпытына, Эдьиий Марыына таҕыстар эрэ норуот барыта олох туран кэлэр этэ. Саха иһигэр Эдьиий Марыынаны билбэт киһи суох. Кини ураты истиҥ, холку, ситиһиини, үөрүүнү-көтүүнү эрэ уруйдуур ырыаларыгар бүтүн көлүөнэ дьон үүнэн таҕыста. Онон бу соһумар сурах бүтүн норуокка хомолтолоох. Чахчы норуот ырыаһыта. Куолаһа оһуобай. Биһи саха норуота бары ытыктыы сөбүлүүр ырыаһыппыт этэ. Уонна оттон маассабайа норуокка чугаһа, олох киһини бэйэтэ тардар киһитэ. Кини ырыалара барыта киирдэххэ ээ сүрэҕинэн киирэр. Үчүгэй ырыалар. Киһиэхэ тиийимтиэ. Кырдьык оннук буолуо. Тем более, блин, ну, саха сирин эстрадатыгар диэх хадык. Онно иһин кини иһин элбэх вклады оҥорто буолуо дьаһаныгын. Сиддэх простой, эйэҕэс, норуот киһитэ этэ диэхпин сөп. Тутиһин билетин ырыатыһын bir оҕо курдук кини бэйэтин бүөбэйдээн таһаарбыт, иитэн таһаарбыт оҕолоро үйэ тухары син бир хаалар ба. Төһө да оҕолоро уһуоҕун иһин кинаата, наоборот, элбэх оҕолоох киһитээҕэр өссө кинаата уһунна хаалар буолуо үйэлэр тухары диэн. Үйэлэргэ хаалар сүҥкэн өҥөлөөх Саха сиригэр ырыа искусствотын сайыннарбыт, үгүс дьон санаатын кынаттаабыт, инникигэ кэрэҕэ сирдээбит эдьиийбит Марина Попованы кытары бырастылаһыы бу ый 18 күнүгэр сарсыарда 10 чаастан опера уонна балет театрыгар ыытылла. Саха норуотун талба талаана үйэлэргэ биирдэ сиргэ түһэн ааһар чаҕылхай сулуһа биир күлүм түгэҥҥэ умулунна. Олорон ыллыыр, туойар, кэрэҕэ угуйар дьоҕура тыһыынчаннан уоттаах киэҥ халлааҥҥа куруутун да сандаара туруоҕа. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.